punya juragan. Anaknya punya penyakit yang aneh-aneh begitu, Bang. Rada-rada gila. Ah, jadi abang sekarang tolong obatin anaknya juragan aye, Bang. Abang sekarang ikut aye, Bang, ke rumah juragan aye. Ayo, Bang. Ngapain? Ngobatin. Iya kan sakti ya? Abang sakti kan? Iya, sakti. Sakti. Iya. Oke. Sakit. Ayo, Bang, ikut, Bang. Ikut ayo, Bang. Ayo, Bang, buruan. Udah jangan main tabok lagi. Sakti. Bang. Ayo buruan. Bang. Sakti. Sakti, Bang. Iya, Mama. Sini, Mama. Papa udah ada proyek nih. Tuh kan. Proyek. Berkat doa aye, Bang, kagak kurang-kurang. Oh, Mama yang cakep. Ya lah, Mama baik. Kagak pantas ah. Ya mestinya berdoa. Lah udah tadi. Kali aja abang dapat proyek nih. Dapat rezeki. Nah, aku bilang apa ya? Burung sakti nih. Iya deh. Gara-gara nih. Ah, aye ngerti deh, bener. Udah doain ya. Iya. Jangan lupa berdoa terus ya. Terus burungnya dibawa apa simpen nih? Ini simpenin aja. Oh, Bener. gitu. Jangan dibawa. Lu rawat baik-baik. Iya, Bang. Disayang. Iya. Jangan sampai nape-nape ya. Iya, Bang. Bener ya. Abang aye doain. Waktunya udah habis. Ayo, Bang, kita jalan. Ayo buruan. Mama dadah. Mwah. Oh, gigi setengah bergaya. Ayo, Bang. Sembarangan. Burung kemprit kayak begini gue disuruh ngurusin. Duitnya aja nih boleh ngentit dari gua. Kagak sudi gua ngurusin. Hah? Punya anak atu-atunya gadis boto sakit. Sakitnya aneh. Semua orang dibikin pusing. Gua kan pengen nyenengin anak. Jadinya gua jodohin sama orang yang kaya. Biar kekayaan gua nambah. Malah dia sakit. Padahal sebentar lagi udah aneh kawinin. Baru 2 hari aja, aneh udah rontok begini rambut. Tinggi badan aneh turun. Gimana seminggu, habis aneh segini. Huh. Punya bini kagak becus ngurus anak cuma nato doang. Ntar aja tinggalin juga cari bini baru nih. Punya pembantu, 1 tapi kayak 3. Makannya banyak banget. Bang. Kerja sih kagak bener. Abang barusan ngomong apaan? Ngomong apaan gua? Abang kata mau kawin. Siapa bilang gua mau kawin? Abang, jangan mikirin tuh sampai botak tuh anak tuh, Bang. Anak sakit, sampai gila, abang mau jodohin. Kalau emang sakit, lu yang tanggung jawab, lu yang ngurusin. Lu kan emaknya. Apaan sih abang? Sembarangan ayo sih tanggung jawab. Abang tuh yang bikin anak sendek. Pokoknya abang nggak mau tahu, ayo nggak mau tahu, Bang. Anak kita kudu dinormalin lagi, Bang. Bang, jangan nyalain air mulu, Bang. Infeksi diri, Bang. Infeksi diri. Waduh. Ngomong gaya-gaya orang high class. Infeksi diri. Introspeksi. Ya begitu pokoknya. Mane abang suruh panggil orang pinter. Mane, Bang, anak kita mungkin kagak bener dong, Bang. Romlah, gue tuh udah nyuruh si PI nyari orang sakti buat ngobatin anak kita. Mana? Ya, ya nggak tahu, Bang, belum datang dia. Pokoknya yang kagak mau tahu deh, Bang. Anak ayah, anak kita, Bang, atu-atunya, Bang. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ada apa lagi nih? Ada apa? Juragan, si Ria juragan penyakitnya tambah pare. Kenapa lagi? Lihat aja juragan nih, saya disuruh pakaian begini katanya cakep sama kondangan. Iya loh, ini dia yang kerja begini. Iya. Lo disuruh ngapain lagi sama dia? Aduh, abisnya saya disuruh pakai baju macem-macem. Terus disuruh pakai celana pendek. Ini saya disuruh pakai sepatu nih. Mana? Lu kayak orang dingin. Lisna, lu emang kudu begini, ya. gua seneng. Biar ngurangin penyakitnya, gitu. Juragan, nggak gini-gini banget kali saya jagain anak juga. Mak Lisna, turutin deh Mak ye. Itu kan piaraan lo dari kecil. Lo boleh sayang-sayang, dia lulu tame lo. Iya, betul. Cuman lu doang yang deket sama dia. Lu tahu dia jeroannya dia. Kagak juragan, saya nyerah deh. Saya Ya, nyerah. Mak, turutin Mak. Bang, naikin Bang gajinya Bang, tambahin Bang. Enggak, juragan, enggak. Jangan. Saya mau berhenti aja dari sini, saya mau Jangan berhenti. Lisna. Pokoknya lu jangan berhenti. Ntar lu gue tambahin deh gajinya. Ya. Iya, Mak. Nah, tuh, Bang. Jangan gitu bi laki gue itu. Iya, Neng, lu kenapa Neng? Bang, Bang. Iya. Apa lu? Apa lu? Neng, istighfar Neng, istighfar. Bang, Bang. Kenapa jadi begini sih? Neng, sadar Neng. Mak, Mak, Nggak mau juragan, tolongin aku juragan. Mak, Mak, Mak. Udah deh, sana aja, sana aja. Kok jadi begini? Ikut-ikutan aja. Tolongin saya juragan. Saya udah nggak tahan. Saya capek. Neng, Neng, Neng. Neng, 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 udah, Neng, Neng, Tuh kan jatuh kan, aduh, kasihan tuh Lisna jatuh tuh. Neng, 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 ya, Neng, ya, Neng, ya, Neng, Neng, jangan, Neng, Udah Neng, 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 kasihan, kasihan Malisna, kasihan Malisna. Waalaikumsalam. Ayo udah dapet kan orang saktinya kan? Lu udah dapet orang saktinya? Mana, mana cepet bok mari. Jangan Neng, Neng, udah Neng, udah Neng, Neng, udah Neng, udah. Iya, iya. Ah, sabar ya Mai, sabar ya Mai. Sekarang dengan lu masuk dulu aja. Gua udah dapet orang saktinya, ya. Bawa ke kamar dulu nih. Cepetan bawa ke kamar. Aduh. Ye. Yaudah bawa kemari. Tapi begini kan, dia orangnya low profile kan. Waduh, gaya banget lo ngomongnya. Low profile, low profile, lu ngerti artinya? Gini-gini aja kuliah di LP3I kan, enak aja. Lu kuliah di LP3I? Nih orang, dia bisa ngaku sakti kalau kita hajar pakai ginian. Yang bener lu, I. Ayo cuman butuh ginian doang kan.